Witam Was pięknie, Rostomili. Dzisiaj będziemy dali coś wyrządzać o naszej cieszyńskiej rzeczy. Będziemy dali się tej naszej cieszyńskiej rzeczy uczyć. Dawno już my nie mieli żadnych lekcji. Tuż posłuchajcie, kurs cieszyńskiej rzeczy, lekcji 5. Najpierw poczytamy czytankę o zabijaczce. Zabijaczka to było dycki wielkucne święto. Jak jeszcze kormik był szumny, to tacik wiedzieli, że będzie mięsa a szpyrek na długi czas. U nas dycki zabijo ujec, a foter, już od rana chowali cosik bintfelu, jakąsik flaszkę gorzołki. Parzok a blachym trzeba było rozhajcować już w czas rano. Na blasze się ważyła woda, na wielkucnych garcach, na prezwurszt, a w parzoku woda na oparzyni bagona. Mięso się dawało do chłodnego, ba i do szpajski. Kole 10 była swaczyna, a kawa, a potem już do wieczora masosz robił jelita, szynki a prezwurszt. We wielkucnym garcu na blasze bulkała perdelunka. Wszędzie woniało korzeniami, a ważonym mięsem. Po zabijaczce tacik wędzili szpyrki we wędzoku pod lasem. Zabijaczka to było dycki wielkucne święto. Rostomili, wiele razy w cieszyńskiej rzeczy je tak, że się słyszy labializacji. Labializacja to je w ten czas, jak do słowa, co się zaczyna od samogłoski o, się przylepi samogłoska u. Nie we wszystkich dziedzinach na cieszyńskiej ziemi ta labializacja była. To przylepione u się czyta jako ły. I teraz takie przykłady. Baj łokno, je odewrzyte do korzon. Łoto łońskiego roku my mieli kupa kaczyc. Łodewrzyj ty dwierze, bo tu je duchota. Łokierej moż ten cuk. Łod rana był jakiś pitomy. I słyszycie tam, że do tego o się to ta litera ły, ta głoska ły przylepiła. I labializacji, tak jakże prawił, w jednych dziedzinach je, w innych dziedzinach i nie ma. Rostomili, teraz wam coś rzeknę o rachowaniu, ale o rachowaniu od 21 do 49. To rachowanie od 21 do 49 się rachuje na dwa sposoby. Pierwszy jest taki, że najpierw się prawi cyfrę, co jest zapisano po dziesiątkach, a potem literem a potem tą dziesiątkę dziepro. Rachować idzie a i tak, że się prawi najpierw dziesiątkę, a potem cyfrę, co je dali. I teraz tak. 21 idzie powiedzieć 1 a 20. 22 idzie powiedzieć 2 a 20. 23 idzie powiedzieć 3 a 20. 24 idzie powiedzieć 4 a 20. 25 to jest to samo co 5 a 20. 26 to jest to samo co 6 a 20. 27 to jest to samo co 7 a 20. 28 to jest to samo co 8 a 20. I 29 to jest to samo co 9 a 20. Potem jest 30, 40, też się dodało 8, 7 i tak dalej na dwa sposoby. A potem są dalsze cyfry i aż do 49 albo 9 a 40. Teraz wam rzeknę coś o liczbie mnogi. W liczbie mnogi w rzeczownikach, co się kończą na współgłoskę ty, może na końcu być samogłoska cio. Być samogłoska o, czyli ta końcówka cio, nie samogłoska, końcówka cio. Baj adwokat, a w liczbie mnogi są adwokacio. Kamrat w liczbie mnogi są kamracio. Muzykant w liczbie mnogi je muzykancio. Są muzykancio. Tuż, jeszcze raz, jak w jakimś słowie w rzeczowniku na końcu je głoska ty, to potem w liczbie mnogi może być końcówka cio. Miasto tego ty. Nie ma tego ty, ale je cio. Adwokat, adwokacio, kamrat, kamracio,
muzykant, muzykancio. Podobnie w liczebnikach i w ten czas na końcu je o. Baj 2, dwo, 3, trzo, 4, sztyżo. I tak się prawi, ale nie ma to jakoś taka reguła. Tak jak rzekł rzeknął na przykładzie tej labializacji, to zależy wszystko od dziedziny, to zależy wszystko od tego, w którym kątku cieszyńskiej ziemi kto bywa. Teraz będziemy mieć lekcję 6, wybaczcie. Poczytamy o godnych świętach. Czytankę o godnych świętach. Szczęści na ten to tu nowy rok, co byście tu byli zdrowi cały Boży rok. To nam Boże dej. W każdym kątku po dzieciątku, a na piecu troje. A co byście nie powiedzieli, że jakie moje. To nam Boże dej. Co byście byli zdrowi i wiesieli, jako w niebie anieli. To nam Boże dej. Co by się wam darzyło, mnożyło, kapusta, groch, żito, resz, pszeniczka też. To nam Boże dej. Co byście mieli pełne pudła, co by wam gaździno przy piecu nie schudła. To nam Boże dej. Co byście mieli tela byczków, wiela w lecie smyreczków, a tela cieliczek, wiela w lesie jedliczek. Co byście mieli tela liści na kapuście, wiela ludzi na odpuście. To nam Boże dej. Kurek pełno grzęda, hej kolynda, kolynda. Rostomili, zrobiło się nam kapkę świątecznie, do godnych świąt jeszcze kapkę czasu je, ale dycki se idzie przypomnieć, jaki to jest fajnacki czas. Rostomili, jak chcemy żyć, że ktoś i coś gmo, baj, że Janka mocerym, to w ten czas to będzie tak, Janczyna cera. Że taci gmo koszulę, to rzekniemy tacikowa koszula. Grunt od Jury, Jurów grunt. Synek od mamy, mamin synek. To jest taka starucna forma, co ona już nie ma w języku literackim, a mianuje się przymiotnik dzierżawczy. On był kiesi w języku staropolskim, a to jest następny dowód na to, że nasza cieszyńska rzecz z tego języka staropolskiego je. Tuż jeszcze raz, jak chcemy żyć, że ktoś coś ma, to najprzód prawimy, że tego kogosik, a potem gdzie pro tą wiec kierą ta osoba ma. Janczyna cera, tacikowa koszula, Jurów grunt, mamin synek i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze parę przykładów. Starzików mantel, starczyn kabot, tatowe budki, mamine kopyce, ujcowe bruny, ciotczyne skoski. I końcówka chy, cecha, je czasem w czasie teraźniejszym czasownika być. To też jest taki kapkę archaizm. Parę przykładów wam rzeknym. Przecach jest staro. Jużech ci prawił, ale to samo idzie żyć, tak. Przeca rzech jest staro, już rzech ci prawił. Tuż jeszcze raz. Po niekiedy końcówka chy je w czasie teraźniejszym czasownika być. Przecach jest staro, jużech ci prawił. Rostomili, jeszcze dwa przykłady tego samego. Musiałech odejść, stanęłach ze zadku, widziałach to z okna. To chy czasami je w czasie teraźniejszym w odmianie czasownika być. I w rzeczownikach żeńskich, miękko tematowych, w dopełniaczu jest starucno końcówka e. Baj do piwnice, ze studnie. Zaniósł rzech miech do piwnice, na ciągłach wody ze studnie, zanióśli truwłę do marownie, zakludził konia do masztale. I ta końcówka e to jest taka starucno końcówka, też archaizm, też z języka staropolskiego. Dali w bierniku, koleform, babę, studnie, je jeszcze
forma babym, studniem, kopaczkiem, koszulem. I tak prawią go rolę bai wistebnej albo kole jabłonkowa. To znaczy w bierniku kole formy babę, studnie, idzie życ babym, studniem, kopaczkiem, koszulym. Nie kopaczkę, ale kopaczkiem, nie koszulę, ale koszulym. Daj mi tą kopaczkiem, ściepej tą zmazaną koszulem. No górole tam mają taką formę siakalani albo szczekani się temu prawi, ale o tym wam jeszcze kiesi coś i rzeknę. Rostomili, dzięka za dzisio. Kurs Cieszyńskich Rzeczy idzie furt. Lekcji 7 a 8 będzie chnet. Miejcie się pięknie.